Zogam sunga teng Zomi kong it nu le pa ute naute le mun tuam gam tuama om Zomi kong it nu le pa ute naute, tuni lungdamna gospel, tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona keimah Sia Michael Kang Lian in ah kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 42 pan 46 sung i et ciangin bang mu hiam cih leh, no Pharisee mite aw, gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel bawk le anteh theipuam na dong sawmah khat pia napi-in mite tungah thuman ding le Pasian it ding na don kei uh hi. No Pharisee mite in gimna na thuak ding uh hi. Kikhopna inn sungah tutphah nuam penpen ah tu nuamin mihonpi lakah mite in ah zahtakna tawh hong hopih ding na ut se uh hi, na na ci. Tua ahih manin ah hih Pharisee mite i cihte in ah amaute in ah thukham 613te zui zo ung ci-in ah amaute kiliansak in, sawmah khatte zong a manman in pia ung ci-in ah, lungsim nei in ah, mizawngte ahi zongin ah, migina lote ahi zongin ah, mite neu mu in amau kiliansak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah amaute tungah note in ah sawmah khat lengmasel a kipan anteh theipuam dong pia napi uh ci-in ah mite tungah na thuman kei uh ci. Thuman lo, kuate tungah thuman lo hiam cih leh meigong tagahte, mizawng daipamte, mite neu muh, mite pampaihte tungah amaute thuman loin tuate neu mu in itna nei lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in tua deih lo ahih manin ah note in ah a nungta Pasian na it kei uh hi. Sawmah khat lengmasel na dong, anteh theipuam na dong pia in Pasian thu zui hi ung, thukham 613 zong zui zo hi ung ci-in ah note om mah ta se le uh cin Pasian na it kei uh hi. A cih ciangin ah Pasian tanga muh theih i cih pen Pasian nasemte, mizawngte, tagahte, meigongte, tuni in ah amaute in ah thudon lo in ah, thusim lo in ah, thuman, tuate tungah thuman lo in ah simmawh in om ciangin ah Topa Jesu in ah note in ah tua bangin gamta na hih manun ah Pasian na it kei uh hi ci. Bang hang a ci hiam cih leh Mate lian 25 a neu 41 panin ah 46 sung i et ciangin ah ka gilkial laitakin an nong pia kei uh hi. Tui ka duh laitakin tui nong pia kei uh hi. Thong sungah ka om laitakin nong hawh kei uh hi. Ka ciatna laitakin nong veh kei uh hi. Khualmi ka hih laitak zin nong do kei uh hi, Topa Jesu in a cih ciangin ah tuate in Topa nang cik a tua bang hong pia ko hi lo, hih mi a neu pen a zawng pen khat tungah na bawl loh pen kei tungah nong bawl lo hi a cih mah bangin tuate tungah a bawl loh ciangin Topa Jesu in kei hong bawl lo in kei ngit lo hi. Tua ahih manin ah note in ah sawmah khat khong hih zah in na piak uh hangin ah Pa Pasian na it kei uh hi. Thuman in na gamta kei uh hi ci-in ah Topa Jesu in ah amaute na tai, a taina i mu hi. Tua bek tham loin no Pharisee-te in gimna na thuak ding uh hi. Kikhopna inn sungah na lut uh ciangin ah tutphah nuam, no nuam, tu nuam se in ah mihonte lakah mite in zahtakna tawh hong hopih ding na ut hi ci, kiliansak, kiphatsakna te, tuni in ah letnate Topa deih lo hi. A niamna munah tui kivung in a niamna munah thupha luang hi. Tua ahih manin kiniamkhiatna in ah thupha ngahna ahih manin Topa Jesu in hih naupang no bangin ah lungsim niamkhiatte gam in vantung gam hi ci. Pasian nasemna i hihnate sungah ahi zong ei Khristiante a diakdiakin Jesu nungzuihna in ah Jesu pen Khrist hi a, eite pen Khristian Jesu nungzuite ahih manin ah Jesu Khrist kiniamkhiat in a mul kimet tuuno bangin ham lo hi. Amah Pasian tapa hi napi in ah sila lim pua in ah singlamteh tung dong a si ding uh hi ci-in a kiniamkhiat mah bangin kiniamkhiat ding Topa Jesu in deih. Tua ahih manin Pharisee-te kiniamkhiat lo in a kiletsak ciangin ah hih bangin a kiliansakte pen vantung ki-ukna sungah om lo ding hi. Tua ahih manin ah na kiniamkhiat un. Tua bangin a kiniamkhiat lo a hih bangin a gamtate pen han a kithei lo, a kisikha, a kihuai mahmah tuk bang hi ci-in Topa Jesu in ah na gen a, note in ah a dang khempeuh zui napi uh cin, thukham zong zui in ah, sawmah khat zong a manman in pia napi uh cin, mite tungah thuman ding le thuman a gamtat ding le Pasian na it ding uh pen note in na phawk kha kei uh hi ci-in ah na tai. Tua ahih manin ah ei Khristiante in ah thuman thutak tawh gamta in ah Pasian tang, Pasian nasemte a kipanin ah mizawng meigong tagahte tungah thumanin i it leh Jesu tungah thumanin Pasian a it hi hang ci i it ding hanciam ni ci a masa in ah thukhatna i kihanthawn nuam hi. Nihna panin ah no thukham hilh siate zong ci, thukham hilh sia khat in ko zong hong ko hi uh teh, hong ko hi teh sia ci ciang Topa Jesu in ah na buak thuah lai a, no thukham hilh siate zong gimna na thuak ding uh hi. Note in ah a puakhang mahmah ding vangik mite tungah na suan uh a, ahi zongin tua vangik a puakpih dingin na khut meno na hawn uh na zan nuam kei uh hi ci. Tua ahih manin ah ei a diakdiakin Pasian nasem hi ci-in ah Pasian na a sem mi khempeuh lungdamna thu a hilhte ahi zongin ah khempeuh in ah mite a dingin ei vangik i suak kha hiam? Mite vangik i suan kha hiam? Mite van a zangsak, mite va hakkol a puakpih thei, mite a lungkhamte lungnuamsak, a dahte hehnem zo, lungkham mite lungnuamna pia zo, lamkhial mite lamman puak zo, mite a dingin a khuavak bangin tang Abraham in thupha i zo hiam? Ahih kei leh ei hih thukham hilh siate tawh i kibang kha hiam? Ahih kei leh ei hih Pharisee-te tawh i kibang hiam? I nuntakna tuni in ah Pasian nasemte le Jesu nungzui Khristian khempeuhte i kitel ding tuni lungdamna Luka a lian 11, a neu 42 pan 46 ah Topa Jesu kammal mah bangin ah Topa Jesu in ah hong kitelsak nuam hi, hong hanthawn nuam hi, hong telsak nuam hi. Kei ka nasepna, ka Khristian nuntakna sungah Pharisee-te tawh ka kibang hiam? Kei Pasian thuhilhna, Pasian na ka sepna sungah kei thukham hilh siate tawh ka kibang kha hiam? Mite a dingin ah ken puak zawh loh hakkol vangikte suanin huh nuam loin ah mite lunggimsak gen thei sak hiam? Mite vangik dawn thei in, lungkham mite lungnuamsak in, lamkhial mite lamman tawnsak in, khuamial sunga mite khuavak puak in, a dakkap mite khitui nulsak in, lungdamsak. Pasian nasem lungdamna thu a hilh ka hi hiam? Pasian deihna bangin nasem takpi ka hiam cih tuni lungdamna thu tawh kisai in ah i kitel ding Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ei thu umte, thu zuite a diakdiakin Jesu nungzui Khristiante in ah Pharisee-te bang hi lo in ah, itna nei in, thuman in, meigong tagahte, Pasian nasemte huh zo in, Pasian a dingin ah itna khempeuh a langzui lo a vekin Topa deihna bangah i nuntak ding. Khatna Topa in, nihna Pasian, ei Pasian nasemte in zong kiniamkhiatna tawh Khristiante khempeuh hi ta leh kiniamkhiatna tawh mite a dingin Abraham bangin thupha i hih zawhna dingin Topa in deih ahih manin mimal khat ciat Topa in tua dingin ah Pharisee-te bang hi lo, thukham hilh siate bang hi lo in ah Jesu deihna, Pasian deihna bang a nungta dingin Topa in i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam hi.